Та море. Sedi. Ama знам. Кімам. Сама. Етего нагемон кола. Алон? Модай. А то пожинули. Що нас опустили? Кімам та. Піде понегана такама. А то пожинули. Не знам бе тати. Да не дем корову. Не бе, то ще сурово. Чекай се ще. Не кончу позже. Сега почваш и така. Тъничко. Се реже. Послушай. Уля. Уля. Край.